cintaku padamu berbeda. Awalnya ku tahu biasa. Nama besar Ridho Roma sebagai pedangdut muda memang tidak bisa dilepaskan dari kehadiran Raja Dangdut Roma Irama yang juga ayah kandung Ridho. Meski untuk karakter dan musik dangdut yang mereka bawakan cukup berbeda, namun Ridho tidak memungkiri jika keberhasilan karirnya di dunia musik dangdut tentu lantaran ada peran serta nama besar sang ayah di dalamnya. Alhamdulillah, kalau mau dibilang sama sih enggak juga. Roma Irama ya Roma Irama, Ridho Roma Ridho Roma. Tetap ada spesifikasinya masing-masing, ada punya perbedaan sendiri. Cuman memang saya akui memang berkahnya papa itu memang apa ya, saya rasakan dari awal karir saya, dari segala aspek ya, dari mulai perjalanan karir sendiri sampai ke efeknya fansnya papa jadi fansnya aku juga tuh memang berasa banget. Jadi ya memang apa ya, buat saya satu ini satu kesempatan yang nggak semua orang bisa dapat dari semua orang. Selain nama besar sang ayah, keberadaan penggemar setia Ridho juga jadi salah satu pendukung karirnya yang tidak boleh Ridho lupakan begitu saja. Maka dari itu, sebagai public figure yang baik, Ridho pun harus menjaga kedekatan dengan para penggemarnya yang notabene kebanyakan dari kaum hawa. Ya tanpa mereka saya tidak akan seperti saya yang sekarang ini, jadi bener kan? Iya.